Goddari óiye de íba Muhibullah. Zeçé dol óito di beçáiye, híntu firi nuaiyar. Mane, Rocida Banu loiyóre, Muhibullah loiyóre. Yar bade zaiyóre, yar bade zaiyóre. Íba hé to eçé, Muhibullah héçe, akéri thaim foijjonto dá thík accíl. Tuáñra ziín ziín hoiyó, híin híin hoiyí diri, tuáñrar hotá mozin eçé, aññí hotá ókkol di diri, hén ten uddá hoil. Fore híntu aiyóre ar dolano. Beimani. Yar bade tará tará ki manúic ókkol banaiyóre di feçá, manúic ína. Óre dol ói faille ar hotá ikká nuaiyé. Óre dol ói faille hotá ikká nuané ar. Ikká ikká dolano. Toh uggúa dhoóñr banaiyóre, tui za, mosul óiyore, tui gorgói hamiyan en hoilé, toré di feçáile tui ikká ói zas. Endilla endilla tará tará kaze ógiyoi, te ibá akéri morhala, akér foijjonto nizottú aá foijjé de. Akér foijjonto ibálla nizottú aá foijjé. Te nizottú aiccé, nizottú aiyóre nizor faida yián óiye de. Toh, itarare dure hoçé gañtor murot loi zaiyóre dahár goi, gañtor murot no, miccá hañsottí. Hé dur dure ki ham zaibo, héçe ki ham, itara héçe táito aiccé de héçe no. Dabai goitto no aiyé de manúic uggúa. Mane, te ibá héçe aibó né. Lekin mojburon, ó bála dol óito aá foijjé de hé hísabor uore, itara hoóidde, kemot uggúa, sorkaror order no mane de uggúa department uggúa roiyé. Kemot buli no, añára Bangalor modde guñça asé, sorkaror order no mane de. Tuáñrare age hoilam. Toh, itara buçur guri dóriyoré de asé, ham tam guri, futu mutu wagaira magaira in goilló de eriya. Toh, zaঁ goijjé, taঁ goijjé, ehón foijjonto añárar control bar kule añára de asé, ducmon ókkol añcé de. Ducmon ókkole hodún añcér, perecanir añca. Kiyá? Añárar eçe goru les baidda óile, goru les baidda óile beci federa dahá za. Rohingya koum hodún les baidda óiye diya. Les baidda mane les haça ari. Toi les haça zettót ítara lesor matá yíane ikká tikká lari saá. Lesor matá yíane ikká tikká, ikká tikká lari saá. Lariyére ikká eggúa, ikká eggúa lari saá. Háleke fiçót boiyóre masíye fum mari zargói. Aifer hotá ar inda aidi. Toi yían Rohingya hotár mazé mesal bone duwa. Fiçót boi Ken? Les nái buliyóre baijjai no faredde. Fiçót boi masíye zulum goríyóre zargói. Hare? Gorure. Ya zedún les ola januar asé ínoré. Fiçót boiyóre zulum goríyóre zargói. Lesor gurat boiyóre, happit boiyóre zulum goríyóre zargói. Mogor ó ítattu ze les nái, ítar yían baiddo ói giyói. Toh íte les lari saá, uite nolore. Kiyá nolore de? Tattú les nái de. Yá hodún añárattú les baidda hodún manúic asé. Les baidda mane tattú les nái. Ene? Toh manúic híine ki buzé? Hode, añára toh hoddin óile ayaci goijjí, endilla ekkán añárar dilor mazé lo. Añára toh hoddin óile uggúa de asé janda añárar soille, soleibó samottí añárar báinde ziín ham goríbo. Kúlasa, bas añára kessú entezaror mazé, añárar kessú, añárar Rohingya ókkol, Rohingya bái boin ókkol, Rohingyar maiyafuain biyai din ókkol entezaror mazé boiyóre de amoror entezar, amoror entezar, amoror entezar motolob Mayutek ar Afokodda, zintú gari aiyé. Zaga híyanot de yián zodi tíaile, Mogottí felin loi aiyóre añáráre maribólla ki nái? Nái, añáráre maribólla nái. Asé né? Añára zaiyóre zodi Afokodda látti de Mayutekottú tíai giyói, honó kunottí Mog añáráre aiyóre Mogó osíbollai, uhu, furai giyói. Kiyá Mogoré Bormaiyé maredde. Felin loi marile Bormaiyé maredde. Baade no añárar Rohingya koum ekkán cisor mazé tiyari. Rohingya koume ekkán de asé, entezaror mazé tiyari. Ki entezarot kiyólla? Hámaka honó kiyé honó añáráre bol dibó ni? Añára yían goríbar agottú honó mikká zaiyóre ekká announce gorí farim ni? Hodún cis asé toó. Tuñí raite raitbór háñçi íñse goi uorainna aiyér de óile tuáñr háñçi notí aibó, háñçi notí aibó, tuáñr ban notí aibó, mat dóri no faribá. Yían buzá foribó. Zobinottú foida ói aá foribó iccí.